Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung thilsoh ho jat chom chom hin seikit u hitin. Tuni 23 March 2026 a video ni vei channa ahin, tuni a hi video ni hin sem u hitin. Tuni thilsoh ho chu ihet soh kei diu ahin, eimi ho adihsetna Mongkot Chepu ho lou kona achenauva hi Milong hon attack ahin bol uvin, lou kon ho hi ahin kap uvin ahile, mun khat na chu a-op den uve ti a video ho jong chu ina mu soh kei diu ahitan. Hiche tobanga eihon lamlen ho Ukhrul le Imphal kikah jong kahong tauve tia thuphon inei nung jeng san uva jong hi tua hi Tangkhul ho hin aphat chenga civil mi ho tupna ahin nei jing hi phamo akisa leh jingin, thu kijah dan toh abah ahile chun confirm chet vang chu ahipon, hijongle ginchat umtah a kimu chu ahile, Tangkhul ho mi ni athi jong hi amaho hin phatetah a seidoh ngam lou, asang kasar chu angol jeh a bou chu social media ahin post khah le, hichea chu mi ni ina mudoh man u ahin, ahinla akitongkha mi ni um jong chu hingdoh jou louva ana mollem dan a jong hi akisei kit in. Hiche ho jeh a hi Tangkhul ho hi ichan ham khat a Kuki chate chunga hi thangtomna nei a, hitia chu pan alah dan uva jong hi mu ahin, tuletua jong hi nasatah a Tangkhul hon kigotna anei jing uvin, alang alanga hi asuboi uve ti ho jong hi mu ahin, mi khenkhat in social media jat chom chom a hin thethan kitna chu ahile, chahsat lang chang gei jong hi atongkha e ti ahin, ahinla koima avai gei tah jeh chun koima ana ki contact man pon, ahithei ahile hiche ho jong hi confirm ham, adih ham adih lou ham ti ho jong hi jing nikho lang le phatetah a chahsat lang ho, lamkai ho jong ana kihoupin tin, hiche ho chu atah ahi ahi jongle chahsat lang thu ho jong hi update aban bana ihin bol kit diu ahi. Ahinla tuni thilsoh pen chu gave leu chun Mongkot Chepu a lou kon ho hi Tangkhul thingnoi ho hin ana attack kit uvin. Hiche attack ahin bolnauva hi numei khat le pasal khat adah a kikap kha a, numei khat hi tunia chu akeng akappi kit uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche ho tobang hi ivetna ahile phamo akisa lheh jengin, hiche numeinu chu ahin, akeng langkhat ana kap khah nau chu ahin, chapang cha ahi nalaiyin, ama jong tunia hiche tobang gentheina atoh ho hi, aman jong kiging phalou hel a hiche tobang hi atoh ahin. Ahinla mipi lamkai ho ihiuvin, ichih theina diu le ihet theina diuva hi avel avel a hung kiphong jing ahin. Hichea hi ivetna ahile eiho hin asalai ilho kha tokah uva hi thu iman lou pau jong hi phamo akisan, lamkai hon jong tua hi phatetah a mipi ho, imipi ilamkai dan pau hi phatetah a ilamkai diuvin kadeisah in, akhuti louva ahile milham ho, imacha suse lou, khothei lou ho hin aban bana gentheina ahin toh toh jeng ding dan a hi aumin, tuletua hi Meitei toh igal u jong kichai nailou ahin, hijongle alangkhat langa Tangkhul ho hin ithilmu ding pau hi engsetna lentah anei u ahin, hijeh chun ichung uva boina ahin sem diu, amasa jong kaseitan, Meitei toh igamgiu akicheh tai. Ahinla Tangkhul ho toh, Milong ho toh igamgiu kicheh nailou ahijeh in, hiche lang ho jong hi akichehna dinga thil ipi ham khat beh hung um ding ahi, hijeh chun kiveng phau te, lamkai hon phatetah a pan lau hitin, i volunteer ho jong hi kho le veng abit theina dinga hi kigingsa dema, kho khat na hi mi 10 beh koi dinga hi tepna avela kahin nei kit in ahi. Hichea Mongkot Chepu hon jong thu ana sonauva chu amahon jong letterhead ho mangcha a jong lekha ana souvin, ahinla iga het thei ding uva, tunia kitongkha ho ahilouleh, tunia kitongkha ho chu gave leu hen hichea hi Lhingnei Nem ahin, ama hi kum 19 bep ahi nalaiyin, chapang cha ahi nalaiyin, khat hi ahi kit nai le chun Seigou Lun Khongsai, kum 18 na. Hiche chu ahin, hita chu ama hi, alol toh adah achunglang kitongkha ahin. Tangkhul ho hin, eimi ho hi thal kithem chuhna tobanga hi aman jeng u ahitan, masanga hiche tobang thilsoh hung um hi 19 March a patna hung um pan ahitan. Hiche tobang thil ahung soh jouva jong hi abanbana tuni chan geiya hi veleu hen, Tangkhul ho hin tuni chan geiya angah nailou ahi, akho akho a hi bunker phatah tah a kisem uva pan alah jing nalai u ahi jeh chun mipi ho jong chingthei u hitin. Itiham khat na aboi tenten, ithi ding lom ihi louva ahile, imelma ho, ichenkhompiu jat dang namdang ho nailang hi iche lou diuvin jong amasan tepna kahin bolin ahi. Hiche chungchanga hi Kuki CSO Working Committee hon jong demna thuphon ahin bol uvin, strong condemnation tia jong hi ahin so uvin. Hichea Tangkhul thingnoi hon attack ahin bolnauva milham ho asuhgenthei keu hilouvin, atohkhah jina chung uva hi nasatah a demna ahin bol uve ti jong hi mu ahin, chulanga jong hi a point ho jong apeuvin, civil mi ho chunga thal kikap ho hi agangthei lampen a nga hen ti hi ahin, chule government in jong agangthei lampen a hiche ho hi vetsuina nei hen, Ukhrul Highway ho a hi phatetah a civil mi ache theina ding le akom lah a hiche tobang thal choi aum louna dinga jong hi center in inquiry bol hen, na phatetah a vengbit hen ti ho jong hi asei uvin, aban le Mongkot Chepu Village Authority hon jong tunia chu condemnation lekha ahin bol kit uvin, amaho thusei hi analna khat aumin ti chu asei dih u ahi, amaho thusei dan hi. Keihon chamna ding deiya pan kalah uva ahile, tuni chan geiya chenkhompi Tangkhul ho hin aphat changa Mongkot Chepu target ahin bol uvin, thal ahin kap uvin, hiche athal kap ho jong hi achang ho school sunga aum nalai ti ho chan gei jong hi asei uvin, tunia kitongkha hichea amahon ahin phon dungjui uva chu Lhingneinem, kum 19 ahin, Seigoulun Khongsai ama hi kum 18 ahin, hita chu akitohkhahna ho jong khat akeng kikap in, khat adah toh angong kikap khai ti hi, hichea jong hi hoitah a ajih u ahin, chule amahon asei be nauva chu hiche chungchanga hi central government hihen, state government hihen, government in phatetah a pan la hen lang, milham ho akihumbit theina diu le milham hon tu le tu a hi neh le chah kihol phat ahin, neh le chah lou bol phat ahi jeh in phatetah a vengbit u hen. Akhuti louva, aphat chenga hiche tobanga civil mi ahung kitohkhah jing ahile, achaina le khonei ho jong kihung kitim jou lou ding ahin, hijeh chun atatoh a action hung kila ding ahi. Hiche teng le chun themmo neichan thei lou diu ahi ti chan gei jong hi Mongkot Chepu Village Authority hon jong thuphon ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin, tu le tu a hi highway koma cheng ho, Tangkhul hihen, Kuki hihen, muntina um ho, hiche bunker kisem ho jong hi agangthei lampen a suse u hen, ladoh u hen. Hiche ho aum jeh tahtah ahi, mipi kijatona ahilouleh kitahsan tona alhasam in, hiche bunker kisem a, bunker a kona civil mi milham ho aphat chenga attack kibol hi pha akisapoi ti jong hi phondohna ahin bol uve ti jong hi mu ahi. Hiche chan chu Mongkot Chepu Village Authority ho a kona thuphon ahin bolna ho iga sei u ahin, tuhin Tangkhul ho kigot dan le Tangkhul ho lunggel dan neokhat ga sei leu hen. Eiho hi amasa video langa jong chu video ni langa kahin sei tan, Meitei CM pa toh Kuki CSO leader ho ahung kimuto a jong hi Meitei ho ahin, Tangkhul ho ahiuvin, ichan ham khat a engse ahiuvin. Tu le tu a Meitei CM khat le Kukite CSO leader ahung kimuto ahile, Kuki CM le Meitei CM kimuto banga hi agel jeng u ahitan, Meitei ho jong chu tunia talk show abolna ho bang chu iga vetna hile, leader ho chu ichana lunghang u hitam, masang kasar ho bang chu alunghan dandan u chu kithing jeng ahiuvin. Kuki te nakicha uve, Kuki ho naja uve, Kuki CSO leader ho, CM khat in amuna jong kikou ngam louva, gamdanga kikimupi, CM nalhing poi ti chan gei ahi. Meitei CM pa jong hi nasatah a oimona achan u ahin, chule Meitei CSO hon jong nasatah a demna abol u ahin. Eiho sung langa hi, eiho dinga panla i leader pau hi, tuni chan geiya jong chu, hiche news ihin sem chan geiya jong chu news iga vetna, social media dunga chu iga vetna hile, a in ho halpeh dinga akon kit tauve ti ho chan gei jong hi mu ahi kit in. Hiche hi hoitah a gel uvin lang, politics a i leader hovin politics a na ahin toh u, hiche dungjuiya chu ihung kal, hoitah a ihin geltoh chat na hile chun, hiche vai lunghanna ding umlou ahi ka nam mite ho. A press release a jong chu phatetah a ahin sei tauvin, kimutona maimai ahin, imacha agreement umlou, imacha kinoptona umlou, ahivanga chu lunggel, keihon separate administration tilouva hi peace talk kanei lou diu ahi ti pa chu kichen tah a aseilhah nau jong chu um ahin, ahinla tuni chan geiya hiche i melma ho toh pangkhom hi i nam sunga jong hi aum e ti hi tua hi kimuchen chet ahin, hijeh chun i chih thei u angaiyin, i nam sunga leader khat in i gam i nam a dinga pan ahin lahna ho a, eihon alangkhat a i leader pau tosot talouva, i leader pau suhnemna dinga tohgon i nei pau hi thil phalou ahi ti hi i ga phondoh u hintin. Chule 22 March 2026 a Tangkhul hon thusoh ana bolnauva jong chu ana sei u ahitan, keiho mi kou lou hela, Kuki Zo Council ho akouvin, CM pan akimupi e. Hiche chungchanga hi keiho Tangkhul ho kalungdam pouve ti ho jong hi asei u ahitan, hiche vai ga ve leu chun thu tampi ana sei u chu. Chule hiche Ukhrul le Imphal kikah a jong hi Kuki thingnoi hon tax alauvin, milham ho henga tax adoi jat jat athum uvin. Hita chu mipi asuling lauvin, mipi asugenthei uve. National Highway 202 a hi Kuki hon tax alahna diu lampi aumpoi ti ho chan gei jong hi asei uva. Tax lahna chungchang ahilouva ahile, Tangkhul le Kuki conflicts chungchang, kiboina chungchang ho a represent umlou hela, Tangkhul ho jaolou hela, Meitei CM pan Kuki ho bou akouvin, Tangkhul ho eikou pouve, Tangkhul ho hi einoise u ham ti ho chan gei hi asei uvin. Chule a point ngana langa asei u chu ahile, Kuki hon amaho thingnoi ho jao theina dinga NSCN ajaosah teitei uvin, hiche boina a hi NSCN ajao khahna aumpoi ti ahin, ahinla athi ho chu NSCN ho hi kit chu. Na, hiche chu ahin, ajou ana la hi press abol uva hita hi mipi het dinga atheu ahin, ahinla thil adih adih lou hi army hon jong phatetah ahet u ahin. Hiche athi teni jong chu asangkasar le aloi ho, aphungchan khompi ho, Tangkhul ho hin oimona lentah anei uva, amaho hi foreigner ahi, illegal ahi ti ho pou hi ngohna abol u ahin, ahinla phatetah army hon akhol chil uva, hoitetah amu u ahin. Hiche ho nasan geiya jong chu amaho hin thu phalou tahtah hi thu asei uva, aphatlouna thei chana hi asei u ahin. Chule hiche working committee Tangkhul hon asonau point li jong apeuvin hiche langa hi ina simsoh kei diu katahsan in, hichea hi amaho hin su government toh kihouna ho lahdohna ding ahilouva ahile, hichea highway dunga 202 highway a hi ROP um hen, Mahadev le Litan kikah a hi sepai ho tou hen, phatetah a lampi vengbit u hen, aban le athumna a jong chu Kuki hon social media ahilouleh news ho a hi, information dihlou tahtah apeuvin hiche ho hi, 2000 Act dungjuia, IT Act dungjuia chu panlau hen ti ho chan gei hi aseiuvin. Ahinla amaho mama hi thudihlou sei ahiuvin. Ahung kipatna Litan a, ahung kipatnau jong chu Jukham a hung kipat ahin. Ahinla hiche Jukham pa jong chu tua hi Tangkhul hon pastor asoh hel u ahitai. Hiche tobang ma a chu tunia jong hi igam sunga eiho Kuki chate sunga jong eisuboi le eisunoh pha hi drugs khamna thei bol ho hi ahi. Hijeh chun ahithei ahile igam sung uva hiche ho koida leu hen. Eiho mi tahsan ihi diu, inam sung kitohna jong hintin, igam inam a dinga jong khantou machalna um ding ahi ti hi igel uva, imasang lang ikivet uva, minu mipa hon jong ichate ho hi jan ahi tengle phatecha a ikicontrol diu ahi. Khuti louva itiham khat a vangset genthei hahsatna ahin toh tengule agenthei minu mipa ihiuve ti jong hi igeldoh diu ahin, jan ahi tengle jukham sava tama kinahna jat chom chom hung um ji ahin, eiho hin, grouping bol ding, grouping bol ding ti, grouping ibol tamna pen u Lamka ahin. Ahinla Lamka sung jenga jong hi grouping a ihung um ule kitoh lou jing. Hiche ho ipi jeh ham tile Pathen langa ilhahsap tah jeh uva, Pathen thu ihet lou, Pathen a ikingap lou jeh uva, hiche tobang inam sunga genthei hahsatna ho hi lhung ji ahin, minu mipa hon jong ahithei chana ichate ho hi Pathen thu phatecha a ikihil uva, control ibol uva, kholai dunga hitia jukham sava a va a boina sem dinga hi ichateu iphal lou diuvin jong avela tepna kahin nei kit in ahi. Chule Tangkhul ho hin gave leu chun ihet them diu, ihet them na diuva chu hiche jong kahin tahdoh kit ahin, Tangkhul ho hin tunia Kuki Zo Council ho toh Meitei CM pa kimutona chunga hi ichan ham khat a lunghanna anei u ahin, Ukhrul District sunga Kuki le Tangkhul kiboina a iti Meitei toh Kuki kihou thei ham. Na, amaho lunggel a chu tuletua Tangkhul ho le Meitei apankhom banga hi Kuki ho le Meitei ho hung pangkhom khante ti jong hi akichat u jong hi ding ahin, ahinla tuni chan geiya hi eihon hiche lang jong chu igel pouvin, Meitei government a thakhat a umkhom ding kadei tapouve ti hi ilunggel uva ikikoi jing u ahin, hiche tobanga chu pan ilah lai uva hi Tangkhul ho hin tua hi narrative chom chom asem uvin, Tangkhul le Kuki kiboi a, i atile hiche Meitei CM pa chun chamna kasem e ati ahile Tangkhul ho kou lou hela Kuki ho chu akou ham, Kuki ho chu akichat chom ham, Kuki ho hi ipi hiu ham, Tangkhul ho hi ipi bola imacha louva ibol ham tia hi lunghanna lentah anei u ahin, ahinla hiche kah lah a chu eiho mama ihin manchah uva ahile, eihon i leader ho pachat tah sanga chu i leader ho joh chu thadoh ding, a in halpeh ding ti langa hi pan ilah kit ji pau hi da um akisa in, kanam mite ho, politics a jong hi lhohsen angaiyin, thal sehseh a hi gal jo ding ahipoi, lungthim a jong hi gal ibol phat u ahitai ti hi kiseidoh nom ahi. Chule Kuki History and Identity Protection Committee hon jong hichea hi thuphon khat ahin bol kit uvin, hichea amahon donbutna ahin nei pau hi ahile, tu chunga Meitei CM pan thuseina ana neina ahilouleh media ho masanga thu ana seina, tu chunga KZC ho toh akimutona chunga ana thuseina ho deilou vetsahna a chu thusoh ahin bol u ahin, hiche Meitei CM pan thu ana sei chu ahile, "Forgive and forget the past" ti ahin, "Forgive and forget the past" ti chu achesa ho chu heipang ding, hitia chu kihetmosah tah a um tah ding, aban le ngaidam ding ti hi chu. Ahivanga eiho tuni chan geiya igam inam a dinga mi 200 val in ahinkho ana toh hita chu. Ahinkho ana pehdoh nau chu tuni a hi eihon forgive and forget ibol uva ahile chun, amaho thisan lonna chu mohseh hung hi ding, aban le hiche sanga tamjo itha kit diu chu. Hiche chu tu chunga i Kuki chate kinom talou ahi. Hijeh a chu government khat na umkhom ding kanom tapouve ti hi ahin, aseibe kit nauva chu ahile, hiche KHIPC hon aseibe kit nauva chu, tua hi Kuki community ho hin separate administration tilouva hi peace kisei talou ding, peace thu kisei talou ding, forget and forgive kiti jong hi kipom lou ding ahi. Hiche Meitei community hon separate administration neihin peh teng ule vang chu hiche chungchang thu kingaito ding ahi. Ahinla tu le tu a hi Kuki chaten leader phabep pi toh kimuto in kihou jing jong leu chun, keiho Kuki chaten hiche tobang ho hi kadei pouvin, separate administration kamu tokah uvin, keihon kadin nau kakhel lou diu ahi. Hiche thu kisei ho, peace talk kiti ho hi aumji umlou ahi ti chan geiya jong hi donbutna ana nei uvin. Chule Modi government in ajat jat sei jongle, Meitei hon hiche tobanga neibolna chung uva Meitei government toh thakhat na umkhom kit dinga Kuki chate kinom talou ahi ti ho chan gei hi asei uvin. Chule Kuki chaten ka right nu le ka identity u kakivenbit diu ahi. Hiche ho vengbit louva chu ka umlou diu ahi ti ho chan gei jong hi asei uvin. Hiche achaina langa aseinauva chu ahile, leader ho toh kimuto nauvin ti hijongle, keiho Kuki chaten peace talk kiti mong mong kabol lou diu. Hiche peace talk kiti ho hi separate administration beiya koimacha toh jong kihou lou ding. Thu kisei jongle hiche ho chu thulah lou hi ding. Kuki chaten tu le tu a hi kakihinsona ding u le kathum u separate administration tilouva hi Meitei government toh khatna umkhom ding vang keihon kadat thei tapouve ti jong hi asei uvin. Achaina pena aseinauva chu ahile, Kuki hon aphat chenga tua kabol bang uva hi kabol jom diu ahin, separate administration ka demand pau kamu tokah uvin, Kuki chaten ka demand kakhel lou diu ahi ti chan gei jong hi Kuki History and Identity Protection Committee hon jong thuphon ahin bol uvin, CM pa thuphon ho deilou vetsahna a hichea hi thu hoi tahtah tampi ahin seidoh uve ti jong chu iga phon thei u hintin, hiche hi alangkhat a gave leu hen, eiho Kuki sunga thil khat isei pau hi ipehchah lou jeh uva, tunia min hiche tobanga hi einoise ahin, igalboi uva patna Central Government henga memorandum ipehlut u jong hi bora khat jong lhing tamai thei ahi. Ahilouleh, ithil thum pau hi ichan geiya che hitam, ahilouleh, ithil thum pau chu idindetpiu hinam ti ho hi igel ji lou jeh uva, apetpet le thuchom khat isei uva, itiham khat na thil khat ahung soh kit na ahile thuchom khat kisei kit ji. Hijeh a jong hi koiman thulah a jong inei lou ahi. Ama, adihtah a gasei dinga chu MLA hon ana seinauva chu separate administration kadei uve. Keiho Meitei government toh umkhom thei kahi tapouve, ana tiuva. Hiche dungjuia chu mipin ahung kidinpi ahile, tua hi MLA ho sese hi government thah form a jao hita chu. Hiche ajao masang uva jong chu Kuki Inpi Manipur hon jong thusoh ana bol uva, hichea hi office memorandum tia ana pehnauva ana seiu chu ahile, date 5 July 2025 a ana peh u ahin. Hiche lekha a ana jihnauva point number 1 a chu gave leu chu, no Kuki Zo member of Legislative Assembly, MLA, shall participate ti hi chu. Hichea hi Kuki Zo member, MLA ho koimacha Meitei Popular Government form na dinga state Manipur a, State of Manipur government form na dinga hi Kuki Zo member, MLA khatcha jong jao lou ding ahi tia gahna ana bol u chu. Hichea jong hi amahon hoitah a ana sei uva, hichea hi CSO lamkai ijat ham khat kiloikhomna a Kuki Inpi makaina a chu thusoh ana bol uva, kilolna ana nei uva, hiche dungjuia chu thusoh ahin bol u ahin. Ahinla tunia hi MLA hovin ahin palkeh uvin, amaho jao lou lah lah deputy chan gei ahin kilah tauvin. Ahivanga tunia eihon hichea thusoh ibol jeh uva, ahin palkehna chung uva jong action kila thei deh lou. Hiche jeh a hi avel avel a kasei ji, Kuki chaten system phatecha a ikisem lou jeh uva igenthei u ahi. System phatecha a kisem henlang, tunia ithil seipau, ithil thumpau ahilou vaile, a rule ikisem pau, system ikisem pau chu petcha u hitin, dingdet leu hen. Tunia koi ham, avel avel a hiche tobanga thilse hin bol ding ahilou vaile, inam hin deh thei ding, inam hin johdoh ngam ding koi um ding ham? Ahinla hiche tobang ho hi nahsah mo a ikoi jiuva, hichea July date 5, 2025 a, hiche tobanga khauhtah a thusoh ina bol uva, ahinla tunia ihin palkeh nung uva jong a action imacha umlou, aseidoh chu la nal tahtah ana kisei, thupi tah ana kisei, kiloikhomna CSO ijat ham khat ana jaova, kilolna ana nei, hiche ho nasan gei jong tunia phatecha a ichepi jou louva, phatecha a idinpi thei louva ahile chun, Kuki chaten tua jong hi pan itobanga la jong leu hen, adet tahtah iseipau, idinpi lou laiseuva hi, inam sunga eisuboi ding, eichohboi ding hi um jing ding ahi. Hijeh chun kanam mite ho, khang u hitin, igenthei, ihahsatna ho, igam inam a dinga ahinkho ana pesa ho, hiche ho geldoh puma hi hinkho mang u hitin, lam jot leu hen, tunia hi Kuki chate khat le khat akina thei jong kium lou, akisuboi thei jong kium lou ahi ti pa hi ihet nungai ahi. Hiche ho hi ihin hetdoh teng uleh inam sunga boina hahsatna ho hung kichai intin, mi ja kihung chang intin, tunia nampin hiche tobang kilolna kinei a, iti dana nangin napalkeh thei ham, napalkeh thei ahile, nang chu tuni i society uva patna vetna kikoi nahitai, pan nalah thei lou ding ahi ti gahna phatah a kinei hen lang hile, koi ham tunia igam inam deh ngam ding, koimachan adeh lou ding ahi. Ahinla thu khauh tahtah ibol jiuva, min ahin palkeh ahi jongle imacha kilo kit deh lou chu, aban aban a hi i virus hiu hi hung sang deu deu jing dan a hi hung umdoh ahitai ti chu het theina diuva iga sei u ahin, hichea news tunia thil khat hung kisei, Pakistan ex envoy pan ana seina a chu ipi sei ham tile, American in ipi ti ham khat na Pakistan attack ahin bol ahile, Pakistan in India city Delhi ahilou le Mumbai kiti ho attack kibol ding ahi tia thusoh ahin bol chu. Hiche thusoh abol tabanga chu tunia jong hi inam sung uva hi melma ho toh pangkhom ijat ham khat aum tai ti hi mu thei chu. Hichea American in Pakistan strike abol ahile, Pakistan in American strike bol khum talouva India chunga chu hiche tobang bang hi chu inam sung u jong hi tu le tua ivet na hile. Na, inam sung u ivet na hile hiche tobang bang hi chu tu le tua i Tangkhul ho toh hung kiboi uva hile, aning lang khat na, eisuboi ding khat na hung kisem loi um kit chu. Hiche chu ahile chun akikhut jop inam sung uva hi mi ijat ham khat aum e, inam sung hat ding le inam sung phatchomna ding deilou tampi aum e ti jong hi ihet u ngai. Hijeh a chu politics phatecha ibol uva, i leader ho ikivenbit u angai, akhuti louva ahile chun Kuki chate i movement pau hat thei lou ding, system phatecha ikisem diu. Tunia hiche tobang kilolna um tai tile koi tobang a palkeh chu gotna ipeh diu ahi. Eiho hin gotna kiti teng le kitha seh seh hi gotna tobanga igel uvin. Hiche chu ahipoi. Mi khat chun thil khat ahin bol khel a ahile, ama chu social a kona boycott bol ding ham, apanna a kona haisah ding ham, hiche tobang tha chu inei lou laiseuva hi, inam sunga eisukeh ding, eisuboi ding tampi hung um be nalai ding ahi ti jong hi isuhmil louva pha ahi ti hi kanam mite ho henga tunia iga sei theiu hintin, tuni Tangkhul hon attack ahin bolnauva mi ni ana kitongkha a, tua hi akijen jing lai u ahin, ichan geiya pan ahin lah diu ham ti vang akihepon, hijongle tu le tua jong hi Ukhrul District lang hi nasatah a boi a, ajan ajan a jong chu Tangkhul ho social media dunga chu ivetna ahile mun chom chom a galjam jong hi umdan u ahin, akhuti ahile chun gal hi hung neo lou maithei ahi. Igamgiu hi hung kisem pha ding ahi. Hijeh chun mipi ho jong ichih thei uva, ilamlhah nau, iche le ivah le nauva jong hi chingthei tah a ikhosah diu ahi ti chu achaina a iga sei theiu hintin, tuni Kuki News hin ngailhah a hin ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.